Muab Zoov saib tias yog. Ua tim tus ni tij cauj luag nyob ni zoo ab ko yom. Peb sim txeeb ntxiv li. Peb nkhav tsis tuaj los? Ua me ntsis mus hu mas. Peb tab tom mus lawm, lawv tab tom caw peb mus koom lawv lub cav xeeb na. Npoj ni mas npoj hluas nraug na. Mus na. Yog kawg. Mus na, peb tab tom na, npoj tom ni npoj hluas nkauj na. Mus na, peb taug kev mus na. Ua npoj hluas nkauj hluas nraug ni coob kawg na. Yuav mus koom lawv hnub yug na. Coob heev li na. Nej mus ua tsi os? Coob kawg li na. Npoj hluas nkauj hluas nraug na. Npoj hluas nraug ne mas, npoj hluas nraug ne mas ab cab tsheb thiab na, pom hluas nkauj lawm tsis zaum lawm na. Npoj hluas nkauj tab tom tuaj mus coob li coob yog. Lom zem tiag. Yog kawg yog. Coob tiag yog. Nquag tau kev. Nqa lub koj mus ua tsi no? Lawv yuam nqa xwb los? Nej mus ho deb li os? Peb tsab nas this thiab, lub txiv faib thiab los? Ua npoj tub hluas hab hluas nkauj hluas nraug ntawd tuaj mus nquag kawg yog. Ua nce qhov nrad tuaj puas sab thiab os? Ua taug kev tsheb thiab mas lom zem heev li yog. Ua tuaj mus nquag kawg. Npoj hluas ntawm ni tab tom tuaj txog nej txog siab lawm. So ni ib me ntsis mam mus dua. Yog mas nce toj kawg. Nce qhov nrad tuaj txog nej puas sab thiab os? Yog los mas nce toj kawg. Peb caij kuj tau thiab mas. Xav tias ntag txoj kev no me me tuaj tsis tau ne, peb tsis tso tsheb loj tuaj, tuaj txog hauv peb tso tsheb loj thiaj tuaj tau thiab mas. Peb taug tas mas tuaj deb kawg, tuaj yuav luag 1 xuab moos mas sab kawg. Yog mas hnub ni mus tsaus ntuj thiaj los xwb mas. Tsis zaum tsheb loj tuaj mas tus twg rov mas yog tshav kub mas laj mus txog tom, txog tom tsheb loj dua. Yog mas yog hluas nkauj hluas nraug tuaj thiab mas nquag kawg mas yog. Tuaj muaj ob tug tsav khiav ceev kom tod tuaj ua luaj ne. Neb mos dab tsi os noob os? Mus tom Zos Hmoob los? Mus tab tom tuaj coob heev los, sawv kev mus, mus peb mus dua. Npaj hluas nkauj hluas nraug ne coob heev. Li os, peb mam rov nej qab mus lawm. Coob heev, cov zaum tsheb loj tuaj tom kev mas tsis paub tias kev loj tuaj tom no mas cov tso tsheb loj tom kev mas siv ka tas xwb os. Mus nquag kawg, cov mus nrawm li nrawm kuv txhom kuv lub koob thaij tsis yeej tas os. Los kuj tig twb, peb cov tsho mas tso tom tsheb loj tas os. Peb rau vas, peb tsis laus, laus ne. Lus Yim tias peb nyob ntuj deb kev ncua ntev tuaj peb tsis paub los cov Lus Yim ho tias tsuas paub los tib los tib tias. Li ntawd thiab los mas, npaj hluas nkauj tod mus nquag kawg yom. Rau siab mus kawg. Peb me nyuam ntxhais ne, nquag kawg. Neb tau mus tsi os? Lawv tej tej muag lawv kuj tsis kam teb. Cov hluas nkauj no mas tuaj mus cug tsis cug ua ruam nram nroos kuv txhom koob thaij tsis yeej tas. Coob kawg, hnub lawv tuaj mus koom ua tus txiv hlob lub caij teeb no mas coob heev. Tuaj mus tsis nce toj tsis nqes hab, tab sis tiaj tsis tiaj nce tsis nce tus txog siv qhi xwb. Npaj hluas nkauj na tab tom kho zam tuaj yuav txog lawv tsev na, yuav txog tus txiv hlob lub tsev. Yuav zoo nkauj kiag. Tab tom kho zam qos puag tod tuaj mas tsis siv ko taw zog, siv ko taw txog ni duab hlwv tas, khaub tiab tej hle tas. Nyob tim ni lub tsev peb yuav mus koom nrog txiv hlob nyob tim ni na. Tsis paub lub saum toj lawm, lub qab tsis tau mus txog li na. Peb mam nug thiaj paub. Mus lauj, kha xib tas peb mus lauj. Tshuav ib tug tiag. Thov caw ib tsoom kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb mus na, peb mus saib tus txiv hlob lub caij teeb na. Tab peb cov hluas nkauj hluas nraug no mas coob kawg. Mus taug kev. Tim ni peb tsis paub kev li. Paub kev ua twg los peb yuav tsum taug kev qhov tod mus thiaj paub. Nyob rau teb chaws ne, lawv cog zaub nthwv mas zoo kawg tiag lauj. Zaub nthwv mas zoo heev li os yog. Mus nyob rau teb chaws ntshe lawv nyuj sib nraus coob kawg, lawv thiaj cog cov ne ntau kawg. Coob tsis ntau tiag tiag. Mos ntsuab xwb xiab li xwb os. No mas ib pob mas txaus yus kwv kawg. Nej cov ib tug aub tuaj los? Tsis paub leej twg tus yog. Lawv kuj pom tias nej qos deb deb tuaj ne mas lawv kuj raws nej tuaj xwb. Pem nws muaj ib lub tsev mas rau tawm pob cog log lauj, tab tom ntshav ua tshais lauj. Tuaj txog teb chaws no mas qhov zeb tiag tiag lauj. Pom pob zeb dub vog xwb. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob mas nyob coob tshaj plaws li. Ib lub puag pem cov tsob ntau ntau pem ni thiab. Lawv tab tom cog ib tiaj pob kws ne mos kawg lawm. Zoo kawg nkaus li os. Qhov zeb zog tus pob kws os, tom teb os, me nroj tej mas zoo kawg. Pom pob zeb dawb vog xwb lawv ua kev os. Zoo saib tiag tiag. Nej muaj hluas nkauj ne tuaj txog teb chaws toj siab nws puas kho siab thiab os? Puas txiv nyob thiab os? Nej puas kam kuv hu nkauj nej mloog os cov me nyuam ntxhais? Tuaj txog toj roob hauv pes no mas siab thiab, cua laj ntuj ntxiag xwb mas kho siab zim xwb. Tab sis tu siab tsis muaj nyuag tog ntoo, tsis muaj noog quaj li. Yog mas, teb chaws toj siab no ces lawv kuj txom txom nyem thiab lawv kuj muab ntov rauv tas xwb mas.